April ni kwa sang ni le som ni le pathum pathian ni kan lo thleng le ta a boin hi Easter Sunday ania thi na hnia kanal isua tho le na ni ani Sunday sharing hun kan mang ho le anga pathian ni masa kha chiat to na awan kan ron ti thei ta lova tun tum hi chua som pariat na tur ani e kan thupuya tan chuan thi na hnia tho le isua ti kan ron thlanga kan Bible be chan hi Korinthon khat bung som panga chang som nga panga atanga nga sarina ania chuti ro chuan kan Bible chang tarlan be chan hi ron chiar lovin laro pui tak mai pakhat kan ron tar lang jok do na o thi na khoya nge itur chu o than khonge I hne na chu thi na tur chu sual thil ti theina ni ma se isua zara hne na chu kan changta ti hla kan ron tar lang thung ani pathian thungun taka kan chiar chuan thi na om chan chu bo chiat na le thu oi lo na ra ania thi na chu sual thil ti ra ania sual thil ti chu thu oi lo na awanga lo om ani thu oi lo na ron thlen tu bul pui ber chu setana ania ti chuan thi na to bul chu setana ania a om chan po thu oi lo na ra ani thi na chu sual na thu awanga lo om ania mi hring mel ma ani pathian thu bul atanga chu chuan thla tu bul mi hring masa adamale ebi bo chiat na awanga thi na hi lo om ania sual le thi na khowela hian engwang po in mi hring te hi lo thima ila a chan le awang abul thum dik tak chu sual wang ania sual bul chu setana tho ani thi na hi rang taka sual na tho lang chuak ngal ania adamale evin an bo chiat khan a hun kar reizong chu dik takin kan soi thei lo na nga kaina le abela kha anin volum ngal mai kha ania chu chuan rang taka sual na tho ron lang chuak ngal ani zia ati chiang viawani chu thina chu mi hringin he taksa thina kan ti mai hi ani lo le ta nga la thalo em maya poi takani kha kaina le abela in vuak hlum na kha chu he mi hring thina kan ti rual hian tuna kan ron khur ber tur thina hi rang taka sual na tho lang chuak ani rual hian akai hnoi athui em maya apoi vong mai ni pathian asiam tu nun na petu ne na mi hring te kan in then ran na ania in pol na le in thian na achata tharau lam thi na aron hring ta a pathian anga duan khan setana alo ang ta jok tina ani pathian ne na tharau lam in then na chuan taksalam po angong ngala pathian ngaya thina ne ber muhil ringtu te min ti sakmai hi mihringa aron thleng ta a chu kan tan chuan anatok ema kan tra pui ngoi zel mai ni chatuan dai thina alo om le ta pathian hrelo ngai sak lo adu anga om du lo te tan chuan chatuan thina a om don a om mek a om zel don ani nun na bul pui pathian atanga in lak ran na vor top ani alo thleng tlat ani bo chiat na awanga pathian le mi hring in mi hrana chumi ina ngong chatuan thina laka mi hring te min chan chu a hi lal isua thia a tho le na chan po ania sual boy khal to mi hring sual hrenga tang te kol min ti tle sak chu lal isua mi son ani thu mai ni lo thil ti le ti tak zitin min ron lu chila mi hring nun aron chhir chuak ve veka kan thina tur engkim ama a in belin mi hring ne pathian in then ran na ang po tur ve in ka pathian inga nge min kalsan atilom lomani kha thina ang chunga in barlutin hrem mun ka chunga atlaluta thina chu thina in a hne ta a thina chunga thune ina zong chu setana achu sakta a ama thina ngei chuan thina thune ina le thil ti theina ati boral ta vek ani chuta chuan top mai lovina tho le a
anun na hlutak chu aron tho puya a thlan a ruak ta thi nei na ngam lo le khoi thei lo nun na thar tho puin chu ngei chu kan tan min hlan ve ta ani kan bat zung atlak veka sual reng kol le atan na zong a phet dar veka du thlan na manga krista pumtu te chuan pathian la ka tanga tharau then ran na om to lovin nun na fam kim kan lo chang ve le theita an lo chang ve le theita ani maro chu helei taksa thi na atanga zalin na hi min tiamin min pereng reng lo thunga he taksa hi chu kum hlun tur ani miau lova ma se tha na tangin thole na min pe a min tiama ama isu athawangin kan la tho ve anga isu than aruak angin kan than ala ruak veang isu krista hian thina hi atur nen lam min ne sakvek ania tharau thina a om to lawang alal ram ro pui tak ataka alo thlen huna phei chuan thina om to lawanga hun top tak tak pathian chatuan thil ruwa man anga alo thlen huna phei chuan mi zong tan thi na chuti boral ani to anga setan ale athoi tu te po thi ni na a an lut pil mak to don ani isu kristan setan awanga thi na chatuan thi na lakatanga min tlan na hi aluem em maya min ron thi chila athole na hian chatuan nun na lutak mai chumin pe a aringa pom tu te tan chuan kan chan vo alo ni tamai hi amakin aro puya faklo tunge om theyang tia hlasiam tuina soi angin fakmol mol mai hi kan ti turani isu krista wanga ichan vo hi aro puya nol tral atan chuan apam mai lutukange o a ui om lutukania chu wangin voina hian isu kristan thina hne a tho le na chu nun na thar ita lo ni ve tamai le rin na a ilo donga ilo troma ichan vo alo ni ve tamai lut zia hi ngai tu a fo thin la shem mun meidil ikal lo na turata na isu kristan tlan na na aron tho na kongte ammangai na ro puile akhongai na vor top sang lutuk mai te hi ngai tu non thin la ingai tu anon thinan kalvari tlanga leng ve fo thin la ilalpa cross tera om chu nungin iwa mu thina nga kalvari tlang chanchin alo hril thinang che chu chuan itana thia tho le isua chanchin kha a hril thar thinang che nga chuta chuan lom na thar mal som na thar chak na thar i mu thin don ani lalpan mal som le mal min som sak le theu ro se amen